Pamiarsa, paiketan saking Polsek Kota Singaraja nguratiang panureksan pakéling warsa anyar warsané mangkin. Kawéntenan personél taler katedunang antuk nglaksanayang maklumat Kapolri miwah edaran Gubernur Bali. Panureksan urati kamargiang ring selantang jalan protokol wewidangan Kota Singaraja. Makudang-kudang personél saking Sabhara wiadin Babinkamtibmas katedunang antuk ngicénin pangruhan majeng krama. Kapolsek Kota Singaraja Kompol Made Santika nlatarang, pamargin patroli pangamanan ring pakéling warsa anyar kamargiang antuk nambakin kahanan kaon Kamtibmas, tios nglaksanayang pawarah saking Kapolri malarapan maklumat sané kamedalang. Pamekas ring Kabupatén Buléléng, ring sajeroning panureksan sané kamargiang ring pangrauh warsa anyar ring genah wisata wiadin usaha tiosan kawatesin buka kantos galah 11 wengi kémanten. Parindikan inucap pinaka printah saking Gubernur Bali Wayan Koster malarapan surat edaran sané sampun kamedalang. Kompol Made Santika ngwewehin, pamargin patroli puniki taler kamargiang sajeroning nambakin kahanan kaon Kamtibmas. Antara lain, tidak hanya perayaan malam tahun baru berkaitan dengan kembang api, petasan, kemudian juga kita akan menegakkan surat edaran dari Bapak Gubernur Bali. Dalam hal ini, kegiatan-kegiatan usaha, kegiatan-kegiatan masyarakat dibatasi sampai dengan pukul 23.00. Kemudian kami juga dari Polsek dalam hal ini mengantisipasi terjadinya kejahatan-kejahatan baik kepada masyarakat yang dilakukan oleh perorangan maupun kelompok yang dapat mengganggu situasi Kamtibmas di wilayah Kota Singaraja. Anutin seselah sané kamargiang ring galah semeng rahinané mangkin, kahanan wewidangan Kota Singaraja kajantenang kondusif. Paiketanipun ngaturang parama suksma majeng samian aparat, rumasuk TNI Polri sané sampun masikian antuk nganutin peraturan sané mamargi. Komang Yuda, Bali TV.